Алдан кытылын үрдүгэр тахсаат, эҥээргэ өлгөмнүк үүммүт өрүс талаҕын быыһыттан дьиэ-уот үгүс тутуу биир кэмник арыллан истэ. Бу Тааттаттан кэлбит айанньыт хайдах даҕаны ааһа түспэт аартыгар Зелепухиттар диэн татаар хааннаах ыаллар олоҕурбут уһаайбалара. Таатта улууһун сирин саҕатыгар дойдутун кытыытыгар олохтоох түөрт ыалтан Зелепухиттар аҕа баһылыктара Өлөксөй саамай аҕа саастаах ытык киһи. Сирдьиппит Баһылай өртөн билсэр буолан, аттарбытын баайталаан, дьиэлээхпит аанын модьоҕотун атыллаан киирбиппитигэр Өлөксөй олбоҕуттан турбакка да олорон көһүппүтүм чаас буолла диэн эйэ-дэмнээхтик саҥа аллайа көрүстэ. Уонна илии тутуһа-тутуһа кэлиэххит иннинэ иччитэхтии ааммын тоҥсуйбуттара, хайаҕыт эрэ бэриэччиттээх диэн этиитин ситэрбитэ. Биһиги соһуйан бэйэ-бэйэбитин көрсөн эрэ кэбиспиппит. Алдан, великая судовая река, пала в реку Лену с правой стороны от Бельской переправы в верстах 800, а ниже города Якутска в верстах 200 или более. О, уха будет. Что, на удочке, да? А, на чем поймал? На удочке, да? Вон удочка. Ага. Раньше мы закидывали, ну, не, отец, конечно, бревно свое, да, там грузило, и там вот где якорь, ну, в этой веревке, вот уже вот таких. Сейчас рыбнадзор Ага, ездит. ага. Сразу отбирает период, Ага. штраф. Есть штраф, конечно. Олохтоохтор ахтыыларыттан сигэнэн сэһэргээтэххэ, сэбиэскэй былаас саҕана өрүс икки эҥээринэн барыллаан сэттэ тыһыынча киһи тэнийэн олорбут Охотскай Бэрэбиэс нэһилиэгэ билигин бэрт дьоҕус көрүҥнэммит. Мы стоим на, где раньше была школа. И теперь ее снесли, и сейчас строится новая школа. А сейчас в школе сколько детей учатся? В школе малочисленная школа, 15 человек всего. В классе по два, по одному человеку. Самый большой класс – это 6 человек. Сколько учителей? Учителей? Ну, учителей, наверное, столько же, сколько и детей. Население сейчас сколько человек насчитывает? Насчитывается, ну, где-то 100, 125, где-то так, маленькое население. С работы, ну вот самая большая организация, это вот школа была. Сейчас у нас, можно сказать, почти пол населения осталось без работы. А так всего вот в администрации несколько вакансий там есть. И школа, и все. А вот население тогда в основном чем занимается? Ну, допустим, вот в летнее время мы садим картошку, сено косим, хозяйство держим. Тут в основном деревня держится на хозяйстве. Уон ахсыс, уон тохсус үйэлэргэ картаҕа уонна айанньыттар ахтыыларыгар дойдубут үбэтэ Бельская переправа диэн сүрэхтэнэр. Охотскай бирэбиэстин өрө бардаха балысхан сүүрүктээх баһын хайаттан ылар үрэх нууччалыы Белая, оттон сахалар Тандыҥы диэн ааттыыллара бу түҥкэтэх түөлбэ аатын быһаарыыга төрүөт буолуон сөп. Маны сэргэ историческай наука доктора Федот Григорьевич Сафронов «Тихоокеанские окна России» кинигэтигэр Аллан өрүс үрдүгэр дьон олохсуйуутун хаһаахтар кэлэн барыыларын кытары ситимниир. А в нашем селе в общем, станции, так как тоже станция была наш, наше село, и поэтому приехал русский, сильный русский Михалыч, и он, значит, построил двухкомнатный дом. Двухкомнатный дом. А потом, значит, он привез с Якутска очень много людей, и они начали обживаться. Начали строить, и вот вот я не знаю, сахалыы Холбучта диэн быһыылаах такое место. И вот там, значит, это Построил дома, сеял пшеницу, держал скот. Это, у якутских богачей взамен вот, товаров давал пушнину, привозил и продавал своим, в своем магазине. Ой, да, у якутских, у своих, значит, наши давали ему пушнину, а он, значит, привозил товар им с Якутски. И открыл такой магазин. Примерно хасылардаха угу. Это где-то, наверное, 1850 может год в это время. Үйэҥ эрэ кэм усталаах туоратыгар олох дьалхааннаах долгуну суруйан өтөхсүппүт омооннорун былыргытын өйдүүргэ биһиги хат история туоһуларыгар эргиллэн кэлэбит. Айанньыт Улуу Хотугу экспедиция чилиэнэ Степан Крашенинников айанын бэлиэтээһиннэрэ бу түгэҥҥэ көмө, тирэх буолаллар. Наху речка вышла из хребта и пала в Алдан, реку до вершины ее со 120 а до устья верст 40 полагается. От Наху дорога лежит через хребет на 12 верст до речки Сарданака, которая течет в Наху с правой стороны, а устье ее ниже переезду через Наху в 8 верстах. В верстах в двух от Сарданака течет река Эльгей, которая в верстах в 19 от переезду в помянутую же речку Наху впадает, а до вершины ее считается 20 верст. Здесь мы наслег имели, а лошадей кормили у вышеописанного Дарка озерка, сквозь которую речка Чупчуню течет. В версте от наслегу пала в Ельгей, с правой стороны Ахтакачи речка, по которой мы верст с 8 вверх ехали, после поворотили к речке Чапанде, которая в верстах в четырех от повороту. Чапандою ехали до реки Алдана, в которой она устьем впадает с левой стороны по течению, а езды Чапандою до Алдана было 16 верст, на котором расстояние три озера – Белир, Дрюк и Чапанда, потому знатный, что сквозь них течет Чапанда речка. Перевозится за Алдан реку судами, и переправа оная называется Бельскою, потому что в 24 верстах выше того места пала в Алдан с правой стороны река Белая, а устье помянутой Чапанды речки ниже переправы в 8 верстах, ибо дорога ее от устья до переправы лежит вверх по Алдану на объявленное расстояние. Ахтыынан сирдэттэххэ ыраахтааҕы саҕана айан суола Алланы туоруур миэстэтэ Чаппанда өрөхтөн өрө сытара кэпсэнэр. Онон билиҥҥи Охуоскай бэрэбиэс турар сирэ-дойдута 1737 сыллаахха тумнугас сир курдук буолан тахсар. Крашенинников саҕана баҕар Охуоскай бэрэбиэс диэн нэһилиэк өссө тэриллэ илигэ буолуо. Ол оннугар Алданы туорааһын нөҥүө кытылыгар ыраахтааҕы ыйааҕынан олохсутуллубут дьон баҕар төрүт олохтоох сахалар олоруохтарын эмиэ сөп. Ол иһин картаҕа научнай үлэлэргэ үксүн Бельская диэн аатынан суруллан эрдэҕэ. Чинчийэр бөлөх Амматтан Аллаҥҥа диэри икки хайысха баар буола сылдьыбытын былыргы өттө Чаппанды үрэҕинэн оттон иккис суол биһиги айаннаан кэлбит Ноху үрэхпитинэн олохсуйбутун туһунан сабаҕалааһын оҥорор. Эн өйдүүгүн да бу аара кэлэн иһэн бу Амма Алдан иккэрдинээт былыргы дьаамнары ханан-ханан турбуттара онно төһө элбэх дьиэ-уот баарай кимнээх Онно туох да зимовьелар, атын дьиэлэр уоттар туох да суохтар манна. Ойуун күөлэ хомустаах, бэрэбиэс манта буоту үс үс симиэбийэ. Онтон дальшетын билбэтим. Онтон атын өттүлэрэ дьонноох эргэлээх буолан зимовье баар буолар. Син биир зимовье баар буолуохтаах эбитэ буолуо. Хайдах да дьон түһэллэригэр мантан үс үс зимовье. Ойуун күөлэ Чычымахтан 18 километр бэттээх. Онтон Хомустаах Хамантан үс көс сэттэ биэрэстэ онтон Хомустаахтан Хомустаах үс көс сэттэ онтон Бэрибиэс буоллаары икки көс үс биэрэстэ. Ол икки 14 километр. Манна бэтэрэтте бу уу иҥин суох буолан оннук чугас-чугас оҥоттообуттар. Малюха, там это, что-нибудь это, я буду дрова носить, а ты это, там убери для, для дров маленько место. Ага. Охотскай бэрэбиэс кырдьаҕастара нэһилиэк тулатыгар сэбиэскэй былаас саҕана кыра-кыра учаастактар бааллара диэн ахталлар. Это вот позавчерашнее. Масаппа бараха, манта биһиттэн, по-моему, 32 километра. Мое детство все там прошло. В то время я даже уже помню, что видно, ну вот заготавливали там дрова. Вот именно для тех пароходов, которые, видно, возили груз. Вот этот. Потому что, как Я помню, что дрова заготавливают, огромные такие, нет, колесные эти пароходы, лопастные такие, прямо с двух сторон такие лопасти. И вот очень много дров заготавливали, и прямо вот выбегают матросы с носилками, накладывают эти дрова и таскали. На каждый раз останавливался пароход. И вот там люди все работали, видно, на этих лесозаготовках. Там был небольшой магазинчик, ну, как ларек. Привозили там продукты, и вот люди покупали. Но как вот за деньги покупали, или как, может, потом высчитывали с них, не знаю насчет этого. Люди жили там, и в 3 километрах от берега, вот этот берег Элен диэн ааттыыр этилэр. Лензолото флотун Элен дииллэр. Ага, Лензолото флот туга была, как это. И вот заготавливали как. Поэтому Лензолото флот назывался, наверное, я думаю. А в 3 километрах там был небольшой колхоз. И вот там тоже вот все. И коров держали, и садили, все тоже. Наверное, вот Масаппа вроде как дровяная яма диэн была, ол была Масаппа ага. Ол кыра-кыра дьон олохсуйбут түөлбэлэрэ өссө ыраахтааҕы саҕана бааллара маннык бэлиэтэнэр. За несколько лет на ранее пустынных местах возникали населенные пункты. Масапчинская, это есть ферма Масаппа, Хачудинская, Чернолесская, Улунахская, Алысардахская, Алахюнская, Юдомо-Крестовская, Мудуканская, Медтинская и Медвежьеголовская. В населенных пунктах Масапча, Хачуда, Улунах и Алахюнь проживали в 1814 году 208 человек, в 1816 году 215, а в 1820 году 147 человек обоего пола, причем мужчин всегда было больше, чем женщин. Жители тракта сравнительно быстро обзавелись домами, надворными постройками, лошадьми и крупным рогатым скотом. В 1814 году в Масапче и Хачуде было 135 жителей, юрт 43, хлевов 23, амбаров и сараев 19, крупного же рогатого скота 196 голов, лошадей 184. В 1816 году в этих поселениях уже было 146 человек, юрт 48, хлевов 45, амбаров и сараев 22. Крупного рогатого скота 292 голов, лошадей 240 голов. Төрдүбүт бу дойду олохтоох, олохтооҕо буоллаҕым. Оны ийэм төрдө Чычымах, кини аҕата Чычымах, ийэтэ буоллаҕына Чымнаайы. Кинини онтон биһи аҕабыт буоллаҕына соҕуруттан көскө кэлбит киһи 16 сыллаахха. Онно кинилэр хаска холбоспуттара эбитэ буолла. Арата 17 сыллаахха буоллаҕа. Оннук. Тугунан хайдах кэлбит киһи ол көскө Ол политическай булуохтаах буоллаа Былыргы дьон хараҥа дьоннор политическай нааны уголовный хараҥа дылара быһаарбаттар просто көскөр кэлбит киһи буол. Только кинини политическай буолуохтаах буолла. Өлөксөй курдук төрүттээх, уустаах дьон манна аҕыйаҕа суохтара эрэбил. Ону нэһилиэк баһыйар аҥара нуучча дьоно буолара даҕаны кэрэһэлиир. Историк Федот Григорьевич Сафронов ыраахтааҕы саҕанааҕы правительство төһө даҕаны Лаамы суолун хааччыйар инниттэн дьону олохсута сатаабытын иһин үгүс өттө түптээн олорбокко төрүт сирдэригэр төннүбүттэр диэн бэлиэтиир. Оччотооҕу правительство баҕата олоххо киирбэккэ хаалыыта биир устун 1846 сыллаахха балаҕан ыйыгар тахсыбыт ыраахтааҕы ыйааҕынан Охотскай муораҕа Айаан диэн ааттаах уу порду үөскээбититтэн төрүөттэммитэ. Мантан антах Охотскай порт факторията, ону таһынан бөдөҥ тэрилтэлэрэ Айаан пордугар кииннэнэргэ дьулуспуттара. Лаамы суола судаарыстыбаннай суолтатын сүтэрэн сыыйа сырыы аччаан барыыта суолу хааччыйан олорбут дьон ахсаанын намтааһыныгар тиэрдибитэ. Онон бу суол 1846 сылтан саҕалаан сүрбэһис үйэ саҥатыгар диэри судаарыстыбаннай статуһа сүппүтэ. Төһө даҕаны суол сорох аартыктара дьаамнара өтөхсүйбүттэрин, иччитэхсийбиттэрин иһин сырыы тохтоон хаалбатаҕа. Салгыы Лаамы суолун аны саха тыыһыттара баһылаабыттара. 56-го. Ну, когда здесь перевалочная база. Перевалочная база была, до 56-го года. Как? А возчиков было тут 1000 лошадей было. Вот забор стоит. Вот. В эту сторону, да? Да. Конный двор называется, Конный да? двор был раньше. Там лошадей, 1000 лошадей. Со всех углов же привозили. Кони. Транспорта возили все, весь груз, все полностью. Отсюда самый, самое близкое зимовье какое отсюда? Разъезд Куранах, Куранах, потом потом Атажа, Атыржа, Сития, и этот, как она, Чернолеска. И Чернолеска, Уловна. Да, там последний уже. Там уже перевал. И это. Ага. Сестры были? Где? Там туда я не ездил, не ездил. Откуда он знает? Я по Соску, отец же Отец ездил его. всю жизнь. А, ну, ну. Я-то не был там. Аллах үйүн таһаҕасчыттар айанныыр буоллахтарына барыахтарын иннинээҕи күн таһаҕастарын бу базаттан тиэнэллэр эбит. Ити мааҕын түһэрбиппит ити улахан сарай баара. Итинэн ГТК улахан хонтуората коннай двордара буолан ити таһыгар эбит. Дьэ уонна ол таһаҕастарын ылан баран сразу айаннаабаттар ити эбиэттэн киэһэ игин чаһасы ыллынар. Ини коннай дворга туруораллар. Бэйэлэрэ була аналлаах бараахха хоноллор эбит. Дьэ уонна сарсыарда дьэ эрдэ тураннар Дьэ, бу айах уолунан, бу тура сирбитинэн бу хаманнык айаннаан, уу тыа иһигэр кылаабыһа баар эбит. Дьэ, онно оннук айаннааннар, мантан 12 биэрэстэлээх сиргэ кураанах дьаама диэн баар. Онно тиийэллэр, ну, курдура айаннаан, эрдэ айаннаабыттар аал туохха тиийэллэр. Атырдьахха, ону ааһан Мэһэйдэхпинэ хара сэкиэ тиэн хонуохтара үһү. Сүрбэһи сүйэ саҕаланыыта Лаамы муоратын кытыытыгар баай, көмүс саппааһа уонна платина көстөн, кэтэх бириискэлэр тэриллэн барбыттара. Ол эрэн Охотскай бэрэбиэс күөгэйэр күннэрэ сэбиэскэй былаас саҕана аатырбыт, ааллаах үүҥҥэ көмүһү хостуур кэми кытары сибээстээх. Соҕотохто өр сылларга төхсүйбүт суол сөргүтүллэн, хат сырыы олохсуйан Охотскай бэрэбиэс иһигэр тыһыынчанан аты биирдэ тутар конный двор, алланынан уу ааллара өксөйөн тахсан тиксэр бириистэннэрэ, таһаҕаһы сүүкүүр уонунан ыскылаат дьиэлэрэ, кэнники бэл самолет түһэр порда кытары үлэлээбитэ. Улуу суол устун саха айанньыттара тиһиллибит оҕуруо курдук тиһигин быспакка сырыырҕаабыттара. Таһаҕаһы сүнньүнэн Эмиэ оннук плитцалаах борохуоттар баржанан буолар мас баржа. Былыр баржа сэттэлии баржа тиийэ соһоллор. Лаптежниктар. Бастааҥҥыта улахан баржаны кэнникитэ кыччаатар кыра кыччаатар кыра сэттэлии баржаны соһоллор. Дьэ сайынын дьэ бу уҥуор база анныгар дьэ тоҕуруу буол оннук баржалар. Таһаҕас Таһаҕас баржалар кэлэллэр. Ону үөһэ бараллар этэ. Илдикааҥҥа, кэнники ол перевал бааза буолбутун Илдикааҥҥа бараллар. И люди там работали день и ночь, день и ночь просто разгрузка шла. И вот они, значит, все это на себе разгружали, загружали на коней, на лошадей. Лошадь везла, значит, к складу, а там опять люди разгружали, уже ложили по полкам. Все. Это все, конечно, было очень трудный, тяжелый очень труд был. Эн өйдүүргүнэн манна ким диэн ыаллар олорбуттарый бу эҥэргэ? Сахалар. Манна барыта саха ыала. Станциялар манна нууччалар олорор. Манна бу бу китиэ ити биир умайбыт дьиэтиннэ дьаҥара тойон олорор порт дьиэлэрэ этэ. Манна самолет түһэ түһэр. Аллара сыыраннар сайын ыраас туох буолар онно кэлэн түһэллэр. Оти кыһын буолла мууска, алдан мууһугар. Көрөр уҥуор кытайдар игин кэриэйдэр игин баалар этэ да? Кытайдар кэриэйдэр онно кэриэй элбэх этэ. Хаста ото Кытай үс оҕонньор баар этэ. Кэриэйдэр кытайдар ол аччык бэйэҕэ үчүгэйдик сири оҕуруоту үүннэрэ оҕуруот хортуоппуйу дэлэччи кинилэргэ хоппуустарын туох баар лук чеснок барыта барытын үүннэрэллэр. Кинилэр көмүскэ эмиэ үлэлээбиттэрэ да? Сорохтор сылдьыбыт сылдьаллара эбитэ үһү көмүскэ. Сорохтор сылдьар. Аты түһүйээн баар дии, бутун сууруһан бараллар диэн, ити кырдьык да? Оттон кырдьык кэлии курдук айаннаан айаннаан диэн баар онньо диэн. Бары бииргэ барбакка оннук субустар айанныыллар диэн диэн буолар. Оннуктан ол ороскуода түөкүттэр күннүүллэр диэн баар дии. Ол чахчы да эмиэ. Оннугу бартын расчеттууллара ороскуойдара биирдии биирдэ Лаамы суолунан бүтэһик аттаах таһаҕасчыт быһа холоон алтуонтан тахса сыл анараа өттүгэр кэлэн аастаҕа. Ону кытта Охотскай бэрэбиэс нэһилиэгэ киин сиртэн ойдон, быстан, олорор ыалын ахсаана сыыйа аччаан, бүгүн сүүстэн эрэ тахса киһи олорор дьоҕус нэһилиэгэр кубулуйда. Олох былыргылыы олороот быһылаах, бу куоккутун тэҥнээтэххэ хайдах быһыылаах тиийири? Аата былыргы 16 үйэ иккис аарыгар майгыната оҕос. Уоппут ол сайын устата уоту көрбөппүт. Ол күһүн буоллаҕына хайдах халлаан хараҥарыытыттан. Онтон даҕаны куруук буолбатах. Хаһан ол дизелиспит таҕыстан оччо биирдэ. Ата кыһын хайдах биэрэллэрин буолкутун? Кыһын сарсыарда киэһэ дизель сылытаары кыһыҥҥа төрт хайас тымныы туох күнүн онно хаамай да биһи күннүүрбүт онно. Онно сарсыарда биэрэллэр дизели сылытаары онно киэһэ. А вот территория сейчас как разделяется? Вот? Татинская и Тампонская. А, та, ну, Татинская вон, через реку начинается все Татинский. Угу. Вот острова, та, это, которые острова ближайшие вот эти, угу. тоже, где идет фарватер, угу. если с, той, с левой стороны, это Татинский, а если с правой стороны, наш остров наш. В таком разделе вот по, по маякам, как створы стоят. И вот на Татинске это, раньше они приезжали, тут заготавливали сено, все это. Но последние года это, видать, с этими перестройками все, силы тоже ослабли, не могут они. Конный двор ханан баарда? Ну, конный двор Поселок хоть отдаленный, мы живем в своем мирку, как говорится, но у нас все равно это свет круглосуточный, этот телефон, ну, сотового нету, но такой домашний телефон с восьмеркой можем выйти хоть в любую точку мира, как говорится. Ну, сейчас у нас в перспективе вот строится дорога Ханды-Гальдикан. Угу. Сейчас она вот до Жабариков угу. строится. После этого Жабариков уже пойдет к нам угу. и до Эльдикана. А потом пойдет на Охотское побережье. И вот тогда, когда с открытием дороги, везде на дорогу, транспортная схема у нас очень плохая. А так, если вот будет развиваться, сделают это, трассу, схему, то у нас тут, ну, начнем мы уже тогда жить. А вот школу строите, да? Ну, школа у нас это не строительство, а реконструкция. Будем это, капитальный ремонт. Как он, и будет у нас это все обложено, новая школа. За счет этого. На сколько мест рассчитываете? Ну, у нас на 25. Угу. Так, ну, ну, у нас учеников 16, так что вот нам это, там будет это, ну, вот, как детский сад, не группа, это как, ну, это подготовительный класс, думаем там. Ну, якутский язык изучает, но, я думаю, слабо, потому что у нас учителей не хватает. Вот, периодически то бывает, то не бывает. Вот, это наша, ну, проблема, можно сказать. Потому что времена пришли, должны это, чтобы это, переехал другие начали, ну, учиться, ну, чтобы общаться. Общение хотя бы понимали дети, чтобы это. В этом проблема, конечно, есть. Это... Летом у вас как бы почти дороги же нету, да? Ну, нет у нас. У нас дорога это практически вот, начиная вот январь, февраль, март и половина апреля. Вот 3 месяца, 3,5 месяца. Официально это вообще 3 месяца на это. Остальные все мы это ездим по бездорожью сами вот на машине. Летом вот на моторной лодке транспорта больше нету. И мы это живем. Дмитрий Васюков дьоллоох дьоннор киинэтигэр кэпсэнэр Енисей өрүс үрдүгэр олохтоох Бахтаа нэһилиэгин булт дьарыктаах дьонун-сэргэтин кэриэтэ айаммытын түмүктүүр тохтобул төбөбүт олохтоохторо эмиэ киин сиртэн быста-быста салҕанар ситимнээх унаар хара тыа тосхойбутунан Аллан өрүс тугу дуггуммутунан олорор айылҕа оҕолоро. Этэргэ дылы килбэйэр кииҥҥэ ким уларыйбыта кинилэргэ сонуну болҕомтону тардыбат. Ол оннугар унаар хара тайҕа ортотугар уот туран булду күрэппитэ, ходуһаларын уу ылбыта бэйэлэрин истэригэр улуу мөккүөрү мөҥүрэтэр. Биһиги унньуктаах уһун айаммыт суола бу Охотскай перевоз нэһилиэгэр кэлэн түмүктэннэр. Бу айаммытыгар биһиги сүрдээх элбэх ыарахаттары көрсөн, уһун унньуктаах айан айаннааммыт Охотскай перевезка кэлэммит бу бэйэбит сылдьыбыт бэлиэбитин хааллардыбыт. Биһиги өссө былааммыт инники өттүгэр бу атырдьахха тиийэр былааннаах этибит, ол эрэн. өрүстэр уулара биллэн, дэлби ардаан, үрэхтэр аара ыыппакка суолбутун харгыстаан, айаммыт манан түмүктэнэр. Оттон биһиги сылдьыбыт бэлиэбит бу Алдан урукку телеграфнай линия аатын сөргүтэн хаалларыыбыт буолар. 2012 сыл атырдьах ыйын 25 күнүн сарсыардатыгар хоммут ыалбытыгар истиҥ махтал тылбытын биллэрэн, дойду сирин булардыы айаҥҥа туруммуппут. Остуоруйаны олуктаан, сиһилээһин кэнниттэн, түмүк оҥорор буоллахха, модун муора биэрэктэрин, нуучча Аляскатын, дойду илиҥҥи кырыныссата бөҕө туруктаах буолуутун наука арыйыыларын чаҕылхай ситиһиилэрэ аҥардастыы улахан омук өҥөтүнэн эрэ кэлбитэ диэн сыаналыырбыт итэҕэс. Үс үйэттэн ордук кэм устата аччыгый хотугу омуктар толук киирбит көлүөнэлэрэ хаалларбыт суолларын кэриэстээн, үйэтитэн, убай туттар омуктарбытын кытары тэҥҥэ ааттаныахтааҕын олох кырдьыга ирдиир.